Apay, akastoy ti Biag. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti Biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad itinagan aninoy, adian inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Agustin family dita San Luis, Cagayan. Kalubong Corcoro family dita Lalayog, Tuaw, Cagayan. From Ann Agustin, Ijay, Hong Kong. Kablaaw mo't kada J. Ann Agustin, Gay Katindoy, Manera ken Turingan family dita Tuaw, Cagayan, ken Hong Kong. From Vilma Manera. Valenzuela family from James Michael Valenzuela dita Tabuk City, Kalinga. Vilma Eusebio dita Dammam Kingdom of Saudi Arabia. Kumusta kayo kano taga Cagayan Valley from Mary Jane Rosete iti Muscat, Oman. Ni Melanie Senisa iti Saudi Arabia. Rosemary Villaseñor dita Penang, Malaysia from Baguio City. Ni Febelin Batacan Aguda, Efren Aguda Jr. dita Tagat Norte, Claveria, Cagayan. Bantolino family dita Santa, Iloco Sur, kan Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Shout out kani Dimple Chloe Ganuelas. Versola family dita Baggaw, Cagayan from Leticia Versola iti Taiwan. Kablaaw para kadagiti taga Maynganay, Santa Maria, Iloco Sur, kan pamilyak from Crisel
Domingo, dita duha katar. Sapay kuma, tamakabangon kayo itinapasaran nyo, iti Typhoon Maring. Ni Van Gray, iti Taiwan. Kawilan Family, iti San Luis, Tuaw, Cagayan. From Van Abides, iti Dammam, Saudi Arabia. Shout out kani Linda Almendra, iti Hong Kong. Valdez Family, iti Alicia Isabella, from John Valdez, iti Madrid, Spain. Kablao para kani Mamang Ruth Peñaflor, Papang Arnold Peñaflor, ken Michelle di Tabacnor West, Burgos, Isabela, from JR, iti Kuwait. Shout out kani Catherine Baltasar, ni Mr. and Mrs. Rolly and Revelina Sumalbag, from Ramel Sumalbag. Pag-greet ni Lola kan Antik dita Lebanon, from Rosemary Jaramillo, iti Iloco Sur. Ni Marilu Burgos, iti San Lorenzo, Bugay, Cagayan. Shout out kani Inang LV kan Ray Pancha, Harvey kan Hale IC, Asi, Rina, Liza, Ruby, Marlene and Charis. Family Sebastian, Pancha kan Malasab, dita Punta Apari, Cagayan, from Balets. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ninoy. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Ninoy. Kat iti agdama, agtawan akon iti 18. Apaman ang nasarakak to YouTube channel yo, napalaos ti ragsak ko. Kat jakon nagdwadwa ang nag-email kada kayo, tapno maidrama mo ti padas ko, nga amok apakaadawan iti adal. Pirmi tiliday mi manang, idi saanen ang mga ganday ti adrama iti radyo. Takinapudno na, sipud pay ubingak, daytoy adrama ti pagliwliwaak, nang runa ket radyo laeng ti pagpalpalabasan mi iti oras, iti nasulinek a lugar mi. Sapay ko mga rodmanang, tamaikan met iti gundaway a maidrama daytoy surat ko, ket makaamu kay lakuman a mangurnos, ken maibasar, kadagiti nagsasaruno a pasama nga inlanad ko. Apaman ang makapantayo, maturog kay tunon nang, Ninoy. San mi ka din nga orayan ni tatang? Wan nga rod, nanang. Amang ano birukan na kamin to no sumangpot. Unang, no anya ti imbagak, iso titong palon yung agkabsat. Maturog kayon, apaman ang makapangrabi tayo. Saan yun nga orayan di amayo? Apay nga min nanang. Ninoy, anak ko, saan ko maanatangken ti ulom? Saan kan adamag-adamag? Ay, Tulungan ka nga rodan amang isagana iti makan, nanang. oray siyak nanang. Tumulong ak mo tin nga gisagana iti makan. Ala nga ruden, tagsasango tayon amangan. Kalpasan na, ingkay to maturugan. Nagrigat mo tindi kastoy abiyag tayo manang unang. Naaramid lang iti bulo, kan panaw ti balay tayo. Kan gasira lang ti silaw tayo. Ninoy, ading. Iso nga oray sa anak pa mabisin itay. Kapilitan anang anak matan tanalawag pay. Anya ka kadi, ading. Maturog kalatan. Iti kasta, saan atila pampanunutom. Tsak malapdan tagpanunot manang. Sapay ni tatang. Awan pa'y lang. Ading, di mo latan ikaskaso dananan kan tatang. Bay-bay amon ida. Amangan na niya ti mapasamak manang unang. Amangan na kinabilda. No dahit ako mapagininom mo, kat inayon mo langan itiit-itad mo kanya kapag gastos tayo dito. Di saan pa'y asayang? Saan mo asayang ti pagin-inom ko Tamay kat
Ti banog ko itagmalmala mapanagubra. Ay, buwisit ka kiti. Mamartak ka. Sumardang ka na eh. Ang mga numakabil ka, buwisit ka babae. Sige, padasam ta makitam no anya teramidakan ka. Nakarit ka talaga. Sige, padasam. Kabilan ni Nanang. Ne, Ninoy, apay nakaraing kayo pailaan. Nimot ko nakamaturog kayon kanimanang mo. Pangasiyo, tatang. Saan nyo kumakabilan ni Nanang? Pangasiyo. Naimbag, tasanda ka nga inong tanda ng kantatang idirabi eh. Manang unang. Apay nga min abimangon ka pailaang idiagap-apad ha. Nung siya kiday nasitgan ni Nanawa, ang mga no kinabil ni tatang ni Nanang. Ninoy, ading. Jakmut kahit ama pasamak ti kastaa. Di ka kadipay lang na erwan? Kanayon mo't akas di ti mapaspasamak, saan ka di? Agapad ah, tunggal agawid ang nabartok ni tatang. Manang unang. Makapauma paikit din. Talaga siguro asaanan nga agulimag ti panagbiag tayo. Gapoy ti kinabartikero ni tatang. Kan kinaman na naumot ni nanang. Nasingpot-mat ni tatang no saan ang nakainom. Kan saan mat aman na nauni nanang no limpyo ni tatang ko, manang Emmy. Tila ang ayan ti adat na, talagang agrikyarda tunggal sumangpot ni tatang ang nakainom, manipod iti pagubobraan na. Ikagkagumaan mat ni manang unnang timang bilbilin kanyak, asaan ko apakibyangan dagiti dadakkel mi, nang runa no agapadan. Ngamjak man ammo, tauray kasurun kuno daduma ti kinalaing nga agsa uti inak, jakmat itulok nga isukat diswan ni tatang ko. Agingga itinadanon manen ti panagi-eskwela, manang Emmy. Mapit lang manang. Agin na natapay. Talaga nabannog ako. Sige nga rod, ading. Nabanukak mo dun. Sa padayo pa iti pagadalan, manang. Anya nga rod ngay, ading ko. Aganos ta ah. Nagadayo umot ngamin ti pagadalan iti balay tayo. Masapo lamak magnata iti naman o a kilometro. Sakbay ang makadanon ta. O nga rod. Kan mababay na pa asumrag, manang. Ha? Apay mo't ading. Kitamot namin amanang. Nakasupot lang ang dagati kwaderno kan lapis ta. Awan pa'y bagtamot. Ading. Nakababayin ti kastoy manang. Sigurado nga uyawon da tayo ti pagadalan. Ano saan yung tikasta apagikabilan iti kwaderno ken lapis yo? Tano saan ko maabartikero di amayo? Nalabit anay gatangan na kayo kumamot tan iti bagyo. Nanang? Ibagayo ken ni tatang. Uray ni ading laang ti gatangan na iti bag, nanang. Ha? Apay nga saklaang manang unang? Uray si kalatan ading. Saanan abali kanyak? Nairwama kon anak kasupot laang dagiti kwaderno ken lapis ko. Manang unang? Di nakpagdanagan ading ko. Okay laang kanyak. Si kantulatan ti igatangan da no bilang laang. Wen mat nga min, Ninoy. Saan mo apilitan ni manang mo? Si kantulatan no bilang adda. Ngam no awan,
Ano samlatan day ta supot apaka ikabkabilan ti kwaderno ken lapis mo. Aramatan mo ti anak mo iji pagadalan ti bagbagak agatangam Anya kumangay ti dakas na. Diyak nga rod, may pasigurado na makagata. Di ko namkit di. Saan ka makagatang iti arwatan dagiti anak mo nga makagatang ka iti arak apagbartek mo. Ay, ti bibiyang mo. Ay, tayo ti paglaing ang buwisit ka lalaki. La. Mamartek ka. Diyak la kuman nakias-asawa ken ka ayop ka. Nito. Ayop ka talaga. Ang pinagkabil ka ngay. Awanan kay tibain. Sikat awan titibayin. Sikat ti buwisay. Naglaing ka sa mao. Gusto laki nabil ka tapno agsardeng ka sa manaw. Buwisit ka, babae. Sila ti buwisit. Mamartek ka. Ayop ka lalaki. Pagbabawyam da ito nga inaramid mo kanyak. Na? Pagbabawyam. Darasan nyo ay ang pake dagiti gargaretsyo, Ninoy. Unang. Yung apay nga minapumanaw tayo, nanang. Sa dino ti papanan tayo. Unmat nga min, nanang. Papanan tayo ngay. Mapantayo na agad iji lugar da lolayo. Iji ayan da nanang ko. Ha? Saan tayo ka din nga orahin na sumangpat ni tatang? Unmat nga min, nanang. Apay ngay asaan tayo nga orayan ni tatang. Isungarod ti makagapuno apay apumanaw tayo. Ha? Panawan tayo ni tatang? Wan! Panawan tayo dyan mamartag kan awan serbina nga amayo. Anya? Ngam apay nanang. Apay apanawan tayo ni tatang. Gapo tawan serbina. Malaksit ang mamartag lang aruden. Agkabil pay. Iso apanawan tayo dyan amayo. Diyak mapabasol ti inak, itinagbalinan a desisyon na manang Emmy. Tasabali mo't ngamin at talaga ti ugali ni tatang, nang runa no nakainom. Malagip ko pa'y idinatay day diikit ko akabsat ni nanang. Kat napan kami nakitabon, kan naki 40 days, nagbarbarteklaeng ti inobra ni tatang idi. Kan kasla nagatapan na pa'y iti sabali ti inak. Iti kadami iti ayan ni Lolak nga ina ni nanang ko. Arig na nagsinan dagiti dadakkel ko manang. Ngam sumarsarong karmetlata ni tatang. Kat sang kaibagana nga agadal kami anaimbag. Nang runa kanyak. Tapno saan kami kano a maipada iti nagbalin a biagda ken ni nanang. Idi nag-lockdown, naikat iti trabaho ni tatang ko. Agtawanak mat idin iti 18. Anyamot na ni tatang. Na-lockdown lang nga rodon dito ayan da lola. Saan lata nagbaliw? Wan nga rod manang. Aginom latamat. Tirigat na. Komporme pa na malablabid na kontra ka ni nanang no kasya nakainom. Ay, anyamot nga minan tinapasamak iti pamilya tayo. Talaga nagpanag tayo a broken family. Manang unang. Nagkino ti mapaspasamak. Nang runa kat agdadatamot nga minan nga addan sa bali a karelasyon ni nanang. Wan nga rod manang. Talaga nagsinadan ka ni tatang. Iso ano daduma? Diyak mat mapabason ni tatang no agsao-sao kontra ka ni nanang. Nang runa no mabartek. Ngamin,
At damot kinapudno dagiti ibagbagana. Arumwarak unang. Papananyumanan aya tatang. Amoyo lang arudan ang nagrigat ti rumrumor ita apanawan. Gapot agraira ti virus. Amo manak ko, jak kabutang na ita virus. Isa arumwarak. Tatang, amoyo mat nga dakabalay tayo a senior citizen. Amang ano anya ti mapasamak ken ni Lola no kanayon kayo arumwar. Saan kayo mat nga rod nga agubobra? Talakdown ket nga rod. Mapanaklay tayan dagiti gagayim ko. Talaga ka di adiyon maikat ti aginom, tatang? Mabalin ka de unang. Di naklatan ni kaskaso anak ko. May bayan naklatan ni tararamidan. Ngam nakabutbutang nga rod, tatang. Saan ana talgad ti agbasak-basak iti no sa dino laditan? Ta mga nukala at kayo ang makaptan iti sakit. Saan ko naglangarudan? Di nakpagdanagan. Sa anak aman anaw. Ay, talaga, aposkol ropa ba't siya amayaw? Imanugot aklang arudan nga agnaad ditoy. Gaputan na lockdown. Ngam di na pa'y amo ti makisama mat. Lola? Kasi ta, awan manan. Sigurado ang nabartek mananday siya inton sumagpat. Kat nukas jay ang nabartekan, kompormento manan ang malablabid na. Di ka agdanag, Lola. Sakti makam mo. Ay, awan na talaga. Iso a pinanawan yaw gapo iti kasjay nga ugali na. Iso asaanan na nagaw-awid dito iti inayaw. Gapo iti kasjay nga ugali na. Ngamawan lata. Awan pa nagbaliw na. Lola? Di na lang nga tamapanunot aya. Nga iso lang arudan tinaipaayan iti pabor. Taim manugutak nga agnaad dito nga uray sinadan iti inayaw. Alan, huston Lola, saan kayo nga agungan? Di kayo agdanag tasyak ti makaamo ka ni tatang inton sumangpat. Talaga gatul jay inayo. Garang ganjang. Anya kayo matan tatang. Napartag kayo man ngaminan. Iso akumpormi man ti sasawan nyo. Ang may sumot kami nagatul jay inayo. Si Moro ni tilalaki na tadinan maliklikan ti kinagatul na. Tatang pangasiyo. Gusto ko man. Sana rin bang nagsaw-saw kayo ti kumpormila titan kontra kan ni nanang. Nang runak at makipagnanaid kayo lang ti balay da lola. Ay, saan na ka malapdan? Ibagak na niya ti kayat ko nga ibaga. Isawang ko niya man ama panunot ko nang runa no maipapan itinayo agatal. Buisit jay nayo. Gatal! Ayop! Garang ganjang dayjay! Gatal! Tinalog na ninal. Nagsardeng kayo tatang. Agsardeng kayo. Jack amo no anya tinapasamak manang Emmy. Tadyak meten nalapdan ti bagik anang kabil idi ken ni tatang ko. Perme anaklaat ti amak. Ngem ad-adda ti panakaklaat ko gapo iti napasamak.
Amok nga agpayso amin nga ibagbaga ni tatang ko. Taadda pa yon dua a kakabsat mi iti inak. Ngam nasakit latta para kanyak, nukas jay a pagsasawan na. Iso siguro ajak nalapdan ti bagik anang kabil kankwana. Ngam uray no kasta, nagbabawyak ti inaramid ko. Ket ingkarik iti bagik asaanan a maulit. Gaputa amok anadagsen a basol iti namarswa, ti manggura ken mangkabil kadagiti dadakkelda. Ti planok manang ket agabrodak. Ngam inton na urnos to siguron ti sitwasyon, tapno maaddaanak met iti narimat a masakbayan. Kastamoten ti buklek to a pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Ninoy. Ninoy, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanakken ka iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Talaga nga adu dagiti panubok adumteng iti biag ti asinuman. Iti pamilya, wenno iti anyaman nga aspeto ti panagbiag. Ngem di tay kumaliplipatan nga amin a panubok adumteng, addalat ta solusyon na. Di tay ko mga rod itulok, adagita a panubok ti mangidagal kada tayo, wenno mamagbaliw iti ugali tayo, tapno saan tayo a maiyaw-awan iti nalinteg adana. Kang ronaan na pagayam ko, saan tayo nga umibet iti namarswa, taiso ti kang runaan a makatulong kada tayo, iti kanito a panagrik na tayo, kat awanan tinamnama. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti Tugot, iti dana ti Biag. Dintun, mapu